Nakakulong na ngunyan ang 47 anyos na padre di pamilya, makalis na maaresto sa ikinasar na Manhunt Charlie Operation kang persones kang Malilipot PNP sa residensya kani sa Purok 5 Barangay 1 Malilipot Albay. Sigon kay Police Captain Melanie de Guzman, pigkukonsiderar ang suspect bilang rank 1 municipal most wanted person sa kasong 4 counts of rape kung sain biktima kani ang sa iyang duwang minor de edad na aking babayi. Nangyari ang panlulugos kang nakalis na taon asin naisumbong sa otoridad sa tabang kang lola kang mga biktima. Abril 2 ngunya na taon kan maibaba kan korte ang warrant of arrest para sa sospek. Kadalasan siyempre sarong-harong lang sinda, sadit lang na harong, then so ama pag ito nga nina nag-iinom, nabupuyong kaya siguro nakakaginibuning araw kan apisar balo, wala na siyang agom. Sa presente, nasa kustudiya pa kang Malilipot MPS ang sospek asin nakatalaan ibalyo sa Tabaco District Jail. Nasa pangataman man ngunyan kang lola ang mga biktima, mantang pig-uobserbaran kang DSWD. Hinali ini sa custody niya during the time na nag-file kang complaint. Hinali ini kay Ribamidig ang ang MSWD kang Malilipot na re-rescue sa mga aki niya. Nasa custody ang mga aki kan sa mga lulahon ninda duman sa Santo Domingo. Katakod kang insidente, nakatutok man da ang ipatura sa pagkondusir ni mga information drive, urog na sa mga eskwelahan, ngani na mailikay ang mga estudyante sa mga siring na pang-aabuso. Sa mga naging victims, di kita matakot kasi yaon ang PNP, yaon ang satuyang MSWD, yaon ang satuyang LGU para tuwangan kita. And maski po ang kaso or ang nangyari sa Indohaloy na let us keep in mind na ang prescription kang kasong rape is 20 years. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.